Бүгүн саха норуотун талааннаах сырдатааччыта, сахалартан бастакы тыл үөрэхтээҕэ, лингвист, учуонай, сахалыы алпаабыты оҥорбут Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнэ. Бу бэлиэ даатаны көрсө Амматааҕы киин библиотекаҕа үтүө үгэскэ кубулуйбут сахалыы дьыктаан суруйуута ыытылынна. Санатан эттэххэ, 1996 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан олунньу 13 күнэ төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн биллэриллибитэ. Биһи олунньу 13 күнүгэр анаан сурук-бичик тыл күнүгэр анааммыт сахалыы дьыктаан сылын аайы ыытабыт. Бу тэрээһин былаанан 2014 сылтан ыытыллар. Биһиэхэ былаанан бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет саха кафедратын үлэһиттэрэ тексты, дьыктааны бэлэмнээн ыыталлар. Ону былаанан биһи ол онно кыттыһаммыт бу национальнай библиотека бары бииргэ кыттыһаммыт бу тэрээһини ыытабыт. Биһиэхэ былаанан тэрээһиммитигэр куруук толору саалабыт. Онтон бу пандемиянан сибээстээн дьоммут былырыыҥҥаттан иһин аҕыйаата. Бүгүн былаанан, бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр былаанан 15 киһи дьыктааҥҥа кытта кэлбиттэр. Былырыын былаанан хаамай үчүгэйдик суруйбут Стрекаловский Василий Васильевич бастаабыта. Барытын сөпкө суруйан, Уонна бастыҥтан бастыҥ суруксут аатын ылбыта. Мин санаабар бу диктант суруйар киһи бэйэтин холонон, бэрэбиэккэлэнэн, бу саха тылын төһө сөпкө билэрин, суруйарын бэрэбиэккэлэниэн наада дии саныыбын. Сахалыы дьыктааҥҥа Аммабыт нэһилиэгин төрөөбүт тылларыгар бэриниилээх, ийэ тылларын өрө тутар дьон кэлэн көхтөөхтүк кытыннылар. Мин бу киһи саха киһитэ төрөөбүт тылын билиэхтээх, сахалыы суруйуохтаах диэн санаалаахпын. Дьоммун, оҕолорбун оннук иитэ сатыыбын. Онтон бэйэм бу холонон көрөөрү кэллэм дии. Бу үрдэ үчүгэй саҕалааһын. То хаста сыл буолла иһин хаста да кытынным диэни. То миэстэлэспэппин гынан баран иһин кыттыбыт аата кыттыбыт. Отту кэпсэтэ сатыахха наада буолла. Оҕолору кытта кэпсэтэ сатыахха наада. Ол этэргэ дылы остуоруйа иҥ кэпсиэххэ наада. Оннук. Уонна ити сахалыы мультиктар иҥ тахаллар дьэ. Үчүгэй бай. Мин холоро ол сиэннэрбэр иҥ көрдөрөөччүбүн ону. Үчүгэй. Уонна ийэ аҕаа диэттэрин оҕолорбун оннук улаатыннарбытым. Ийэ аҕаа диэттэрин. Бу тэрээһинтэн биһиги үгүс саҥаны, сонуну биллибит. Ол курдук, Аммалар биир дойдулаахпыт Николай Егорович Афанасьев 1917 сыллаахха тахсыбыт Сурук-бичик диэн Семен Андреевич Новгородов сахалыы бастакы латыынныы тылынан суруллубут алпаабытын тэҥҥэ оҥорсубут, идиэйэ биэрбит киһинэн буолар эбит. Онон Саха сиригэр сурук-бичик сайдыытыгар биһиги Аммалар эмиэ кылааттаах эбиппит диэн киэн туттар кыахтаахпыт. Николай Егорович Афанасьев оҕо сааһа Аммаҕа ааспыта. Кини былаана бу сурук-бичик тарханыытыгар уонна төрөөбүт тылы сайыннарыыга элбэх учебниктар, пособиелар, кинигэлэр ааптардара буолар. Семен Андреевич Новгородовы кытта олох бииргэ үлэлээбит дьоннор эбит. Ол саҕана былаана Семен Андреевич Ленинградка лингвистическэй университетка үөрэнэ сылдьар кэмэ эбит. Ону 1917 сыллаахха бу сахалыы туох сурук-бичик диэн Семен Андреевич Новгородов уонна уолан Николай Егорович Афанасьев буоланнар иккиэн кыттыһан бу букварь таһаарбыттар. Онтон ол кэнниттэн дьэ бу Саха сиригэр туох маассабай үөрэхтээһин уонна суругу-бичиги тарҕатыы кэмэ саҕаланан киирэн барбыт. Николай Егорович Афанасьев туһунан бу улууспут сүүс сылыгар 2011 сыллаахха биһиги Амматтан төрүттээх учуонайбыт Ефремов Николай Николаевич уонна Дмитрий Федосеевич Наумов бу кинигэни таһаарбыттарыгар биһиги бу мантан биллибит үрдээх элбэҕи, манна үрдээх элбэх архыып докумуоннара киирбиттэр уонна бу Николай Николаевич олоҕо, үлэтэ барыта манна хорулла сылдьар. Уонна буоллаана кини манна Короленко үөрэппит, чааһынай оскуолата үөрэппит үөрэнээччитэ буолар. Ону буолла Короленконы кытта суруктар эмиэ манна киирбиттэр. Сибээстэһэн үрдээх өр сылларга сибээстэспиттэр эбит. Уонна бу Семен Андреевич Новгородов кини олох чугас доҕоро эбит. Ол саҕана то ол студенныы сылдьар эбит. Онтон буоллаҕына кинилэр манна үлэлэһэннэр, биир санааҕа кэлэннэр бу суругу-бичиги сахалыы бастакы алфавитын айан таһаараннар оннук 1917 сыллаахха сахалыы сурук-бичик диэн кинигэни таһаардахтара дии. Онно Николай Егорович манна этии киллэрбит, идеятын кини биэрбит. Ону ол Семен Андреевич буоллаҕына үөрэнэ сылдьар студент уол буоллаҕына оттон сөбүлэһэн манна үлэлэһэн кинилэр бииргэ бу кинигэни таһаарбыттар. Ото хомойуох иһин буоллаҕына Семен Андреевич сүүрбэ түөрт эрэ саастааҕар бу олохтон барбыта ыалдьан. Ону буоллаҕына кини кэнниттэн Николай Егорович буоллаҕына өссө туох кини үлэтин салгыыр буолла дии. Ол иһин буоллаҕына бастааҥҥы сурук-бичик диэн 1922 сыллаахха эмиэ кинигэ таһаарар уонна туох Москваҕа уонна Петербурга элбэхтик сылдьар. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу кини учебниктара биир-биир тахсан иһэллэр. Саҥа суол диэн, сахалыы сурук-бичик уонна бэйэ-бэйэҕитин үөрэтиһин диэн буквардара улахан дьоннор үөрэтэргэ эмиэ туһунан пособие эмиэ таһаартаабыт. Ол курдук кини барыта 26 учебнигы уонна кинигэни буквары таһаарбыт сүрдээх сүҥкэн үлэни оҥорбут. Онон дьэ бу Аммалар биһиги бу Николай Егорович Афанасьевынан киэн туттуохтаахпыт, бу киһи туһунан үөрэтиэхтээхпит, элбэҕи билиэхтээхпит уонна киниэхэ суолта биэрэн оттон кинини сыаналыахтаах буоллахпыт дии. Хайаатар да билиэхпитин наада бу кини туһунан. Быйылгы дьыктаан саха народнай суруйааччыта, прозаик Софрон Семенович Данилов «Барымаҥ да кубалар» романыттан ылыллыбыт. Диктаны дорҕоонноохтук аахпыт уонна үлэлири бэрэбиэркэлээбит Амматааҕы академик Леонид Васильевич Киринскэй аатынан лицей саха тылын литературатын учуутала, эдэр кэскиллээх суруйааччы Наталья Рязанская диктант түмүгүн билиһиннэрдэ, санаатын үллэһиннэ. Саамай киһи үөрэрэ диэн тылы таба суруйууга сыыһаҕа толох аҕыйах. Олох сыыһата суох дьон эмиэ бааргыт. Онтон олох аҕыйах сыыһалаахтар эмиэ бааргыт. Үксүн сурук бэлиэтигэр бүдүрүйдүбүттэ. Кэккэ табаарыстар диэххэ. Уонна булаттан саамай сүрүннээн сыспыт кыбытык тылларга бэл игин диэн да, хата игин диэн икки өттүттэн хоппутуйданыктаах, ама игин диэҥҥэ. Ол онно көппүттэр паарала туохха туохха эмиэ тириэ паараласпыт тылларга орох дьоҥҥо суох уонна сир аатыгар Сир аата хаһан да кавычкаҕа оҥоруллубат. Аха, ону өйдөөн кэбиһин. Элбэх баай киһи кавычкалаабыт этэ. Ону чөкөрөөрүн сөп. Ол гынан баран үчүгэй. Оннук куһаҕан үлэ диэн суох. Чэ оннуттан күрэх аата күрэх да, кыайыылаахтар таҕыстылар. Ол курдук үһүс миэстэтин хаалыахха да. Үчүгэй суруксут диэн ааты ылла Наталья Бубякина. Наталья Боровна маладьыас. Онтон бастыҥ суруксут ааты Вера Иванова ылла. Бастакы миэстэни ылла бастыҥ суруксут Майя Карманова. Диктаны халай хуруйабын. Бастааччыбын. Хастаҕы буруччу бастыгыдьыбытым. Онтон иккис, үһүс буолааччым. Чэ, миэстэлэспэтэх ылым Мин өйдүүрбүнэн суох буолуохтаах. Бэйэм олох анаан-минээн сөбүлээн кэлэн суруйабын. Төрөөбүт төрүт тыл диэн бу күн күбэй ийэ кэриэтэ буоллаҕа дии. Бу омуга тыла суох омук диэн санаабар омук буолбатах. Бэйэм оскуолаҕа үлэлиирим быһыытынан кыратык инньэ ытырыктата саныыбын. Оҕолорбут үксүн нууччалыы саҥараллар. Олох хахалыы саҥарбат, өйдөөбөт оҕолор эмиэ бааллар. Ити куоракка сылдьан көрдөххө. Ону хайдах эрэ хомойо саныыбын. Ону бу төрөппүттэр, учууталлар, педагогтар аҕа көлүөнэ дьон итиннэ күүскэ үлэлэһиэхтээхпит дии саныыбын. Мин холобура бэйэм ийэ быһыытынан да дьиэбэр хахалыы кэпсэтэбин оҕолорбун кытары. Чэ кинилэр син биир үөрэхтэригэр табаарыстарын кытары куоракка нууччалыы кэпсэтэллэрэ буолуо, олорор эйгэлэрэ буоллаа дии. Онтон төрөөбүт төрүт тылы дьиэ кэргэнтэн, бу дьиэ иһиттэн үлэлээн аҕалыахха наада. Дьэ, ити курдук Амма олохтоохторо төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр аналлаах сахалыы дьыктааҥҥа кыттан бэйэлэрин тургутан көрдүлэр, туоһу суруктары тутан үөрэн-көтөн тарҕастылар.